ndithanda ukuhamba nje mna funeka ndihambe ndithatha izifo zale mizi ndihlelele endlini yam ngondizazithathela ngokuhle abangevambele malasihlobo heyi utshintsha lunintsi apha kuntombi kaloku ndifuna ukuba lincwane uyalazi incwane ukunika isithonga se-5 yini sowuphosile hayi ndikujongile ntombi khanitsho nibanga nantoni apha endlini hayi awusoze ukholela ndimbona sithi ngapha ndiyambuza isikolo sakhiwe ngapha uyamazi bebamba nabani no Bridget lo unina kaloku lo apha esithathu unina kaloku ufuna ndiphathe ngandlela phendle lo mntana uyayazi lento uba iyatyhutsha nje ngokuthetha hayi uzohamba phaa kwam okundiphefumlela oku nekondithetha nayo iqoba ndegxala thini yini tshomi yam kaloku le ndithetha ngayo tshomi yam khampi imali yesong yambile uqalile uphe into bezonto betana endlini phasa umqamelo qedekile into ezi loo nto hayi ntombi niqeqesha kancinci niyarobha apha eqeqesheni hayi ndiyamshobanisa hayi ndiyamramathasokhora yena namhlanje soze ndiphathe umntana kwagawutsho ke mfazi side ezanjani kaloku hayi hayi mana yanti hayi masikhabe siyibekile wethu ndisafuna ukushukuxa mba wapha heyi iyafa le ntombazana iyafa hayi kaloku yabona namagama awanyangeni ophefumla ansayini hayi uyabona ngokuthiwa imbiza esixhosa emnyama kwakuxoko nasi into emnyama kulaa utshintshe nombala ndithi yaza ndiyamfanisa entshini ndikholeleke bendisitsho kayitepini ngoba babani khani ndikholeleke tshini xelela izinto zalapha zinameko zatethe Yolanda ntoni mntana maqomba kangaka ntoni Yolanda ungathi ukhathazekile kubani tatam hayi ke ngoku Yolanda ayikho into ebesinayincokola phela kancoko sinayincokola le apha endlini mama ndifuna uyazi uba ngubani utatam awunyanzelekanga umazi utatakho Yolanda mama kunyanzelekile ndimazi utatam ndiphila kabuhlungu sobabini siphila kabuhlungu ndiye esikolweni ndingatyanga awundiphathisa imali andicomplaini kodwa kunyanzelekile ndimazi utata Yolanda uneminyaka emingaphi ngoku mhlawumbi mama ndiyakubhetere if utate bekhona bekungaziba bhetere bekuzaba wesi yamkela imeko yakho wena Yolanda asinayo enye imeko siphila phantsi kwale meko yamkele mama understand yes yintoni endingayi-understandiyo nguwo onga-understandiyo ndivuka ndikhulisana nawe ungona uzondibuza uyise mama ndiyamdinga utata umdinga phi Yolanda unxibi awunxibi na andithi yanxiba awutyi ndiyatya mama ngoku yintoni enye mama siyasokola apha endlini mhlawumbi if utate bekhona ngesirayithi siyarenta uhlamba iimpahla zabantu hayi awoneni nento endenzayo ngoba mna zibuhlungu izandla zam ndihlambe iimpahla zabantu kwenzela uba wena ulala utyile unxiba ufana nabanye abantwana ngoku uzondibuza ngoyihlo mama ndiyintlekisa esikolweni ukhathalele uba yintlekisa funda iincwadi zakho uze kuba yintlekisa uzondikhupha kule meko ndiyeka neewashini zabantu uba mhlawumbi utate bekhona ngesingekho kuyo yonke le nto mama ngesikuyo futhi ngesikwe-wes yabona le ngeyona ibhetere ngoku utata ke ngekhoyo kanti xa bekhona ngesiku le meko futhi ngeyi-wes kunale sitala kuyo ngoku okoba ndimazi utatam awuzumazi awunyanzelekanga umazi awunyanzelekanga tu awuyi ndandithe kuwe iyandidika icawe kanyathi hlukana necawe kanyathi andifuni icawe kanyathi Yolanda awumameli mani qala ngutata ngoku yicawe yintoni ewe ngoba zizinto endingazifuniyo apha emzini nam utatakho icawe kanyathi andisifuni mama ukwazi undixela uba ndiye kweyiphi icawe zininzi icawe Yolanda zininzi icawe unozikhangela apha zininzi kakhulu icawe ezibhetere futhi qithi kunale cawe kanyathi awuzuya ndiqibile and awuphinde uye ecaweni kanyathi wakhe ugula yintoni na nkosi yam ufuna undixela uba nam ndinga oh hayi inkosi mayimsikelele heyi ngathi kanti molo ntombi yam sowubuyile hayi ndirayithi mntanam hayi ndirayithi belula hayi bekungekho nto hayi ndirayithi mntanam ndirayithi ungayokhulula mnta
double checking 2 times. kabini ngetshiwa kuchuzile banke unale Ngicela abantu mama kunjani? Mama ngizolikhupha ekhaya nginathanda lohlala. uthini ke usabelo ngale nto Usabelo, ngicela usabelo ngathi ubusana. Hayi, ngicela ukuthi usabelo ngoku. Awuphinde umbone usabelo pha, bengathi amboni. Kaka exist alele mama. ngeke uzawuthini ke ngale nto Uthi uzothi ntoni? Nisike ngithole lo mali. yabo guys kwenzeka le secret content chomithetha Mama girl, so understand you again into. understand mama thetha mina Guys, next. Can you again do? Bebethuna, khani montumela. Kaloku mama ndibekhangela kude waya ekhaya wayokuzisa. Kaloku bendingekangana khona. Kaloku utumela bemgqibele ekuseni after suka kabhutana. Yomelo. Kaloku uTumelo ushiyobhaka wakhe eklasini xa sigqibotshayela samsa eofisini. Hayi bantombazana, unengathi nam? Ayini manje? Yabona zinto ebesicathisa ngayo ngoku le and ke ngoku izolo oko besimkhangele and mama ke ebeye bayelile izolo so and ke ngoku mna ndamxelela ngento kasisipho uba bayamthola uba ubulele umisi and nendlela ebemsini Ngayikelo ndiyamazi uthethile ubugqi. Eke ngoku nje umntana bangahlekile. Kaloku ndine ndingamchaza ngecondition uba yenzeka yini. Midterm done. and ke wena Bridget kufanele ndiyavulisa isipho laa mntu akaqhubekanga ngengqondweni into was just between no-brain purple. Hayi Bridget. Hayi bantombazana batshoka kakubi ithi into yakho nto. Nina manje hayi. Nina hayi ke mna sizindaba sesiyayike ngqondweni hayi wethu basana. Kawuthule nayiwani uthi ndakathule wesinguyo nje yani ngathi ngiyiplenile ngithida ngawuthule ngokuthule kwamele ngasuka nini ngathi ngiplene ngamasuka ngathi sema sokopheleka sikhoma yawazi manje sema ngithule sathi sibhaqa Afrikaans Speaking of Mtumi, izolo kaloku unatheka ngoku kuthetha ngokuba abaya bayibrika ibinto ndithetha ngayo uba uze kuxelela isikolo sonke abayibenza into phakathi komntwana abaya kanti sasithe impathe ngelanenzo nona apha endlini manje naniqando lentoni izolo la masikamela ndifake igoni same time sohlukana nawe uyabona ngosiyadeleleka yabo bafowethu into ezakwenzeka next time andizuphinde ndive ngani ndiyayigcina imasikabi ndiyayigcina qha niyandiva